cɛ bi cuc. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac, banɛ jɛ liŋ. Ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ca lat ɣöö wut ëë ci waŋ nyaat ɛmut, ca lukdɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö thilɛ ram mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl. Ŋot kɛn kɔn ɣöö rɛy ruacdan banɛ wä thi̱n, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱o̱rɛ bi subscribe, kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö go̱r kɔn ɣöö dee lɛr tin kɔn tin bi kɔn ka lat, bi kulɛ wä rɛy jam kiɛ bakɛ kulɛ liŋ nɛy tin kɔn tin ruac kɛ thoŋ naath kiɛ tin liŋ kɛ thoŋ Nuɛɛri. Jɛ lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɔ. Ca lat ɣöö ca wut ɛn cɔal kɛ Agany Kut Aguil ëë ci waŋ nyaat ɛmut rɛy wec kä South Sudan lat ɛn ɣöö ni kɛ gua̱a̱th ëë ca yiɛnɛ mëë cɛ nyaatdɛ ni Akuɔt Agany waŋdɛ dee lal raar thilɛ ram mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl mi la raan ŋuɔ̱tni. Mi ca ji̱ yiɛn la raan cuŋ kɛ ji̱ kɛɛl duŋni ɣöö ca lat ɣöö ɛn wut ɛmɔ ɛn cɔal kä Agany, thilɛ ram mi cuŋ kɛ jɛ kɛɛl, mi dee jɛ lar ɣöö min cɛ la̱t dee cuɔ̱ŋ rɛy muktäb ŋuɔ̱tni. Gua̱th ɛn dan yian kɛ naath thi̱n, la naath thiec kɛn ɣöö mi tëëkɛ ram mi dee cuɔ̱ŋ kɛ ji̱ kɛɛl, ba ji̱ ka̱m cuɔ̱ŋdi duŋni ɣöö ca lat ɣöö thilɛ ram mi cuŋ kɛn kɛɛl, rɛy thi jiɛn in ca ji̱ yiɛn thi̱n. Ɛn nyaatdɛ gua̱a̱th ëë duäcɛ jɛ thi̱n mëë cɛ wɛŋ kɛ mut, ca lat ɣöö ɛ kui̱ kä ɣöö ci nyaatdɛ wut mi cɛ rialikä i̱ dee nyaatdɛ kuɛn lo̱k. Cu gua̱n ɛ cu guic ɛn ɣöö, bä näk, ni jɛ nyaatdä kiɛ bä wɛŋkɛ bä kɛ ka̱m raar thilɛ mi bɛ lɛ nɛn, cuɛ ɣän ɣöö bɛ wɛŋ nyaatdɛ bä kɛ lɔl. Kɛ ɣöö jɛn cɛ lɛ ŋot la nyaatdɛ, cuɛ nyaatdɛ wɛŋkɛ da̱ŋ rɛw cuɛ kɛ cu mut. Mi nyuɔ̱n ɣöö cɛ wä ni kä ɣöö derɛ nyaatdɛ derɛ jɛ näk, nɔmɔ ɛ kɛl mi ca lat ɣöö cɛ jɛ la̱t ɛn wut ɛmɔ. Gua̱a̱th ëëdan ëë ka̱p kɛ jɛ thi̱n, mëë lua̱k kɛ nyam mɔ thi̱n, tetdädɛ, mëë näk, mëë cɛ nyaatdɛ cɛ ɣän ɣöö derɛ näk, cuɛ jɔɔc ɛn ɣöö ci kumɛ jɛ guic ci i̱ ɛ duer mi di̱i̱t ɛmɛn cɛ la̱t. Cua nyam mɔ naŋ duel wal, ni kä Saudi, German Hospital ni kä Egypt, kɛ ɣöö ba wäŋkɛ ba kɛ guic ɛn wi̱ni. Ɛn wi̱ni cua jek ɛn ɣöö ci waŋ kɛl cɛ li̱w kä ŋot waŋ ɛn dɔ̱diɛn kɛ tëk. Waŋ kɛl kä jɛ cɛ li̱w, cua guic ɛn ɣöö, ba nyamɔ, ba wäŋkɛ da̱ŋ rɛw, ba kɛ rialikä kiɛ ba kɛ guic kɛ duɔ̱ɔ̱pdan dee kɛ rialikä jɛ. Cua waŋ ɛmɔ cua jɛ jek ɛ lo̱ lɛ̱̈tdä, kä waŋ kɛl cɛ li̱w kiɛ cɛ muɔ̱n ɛ lo̱ cɛ lɛ̱̈t. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ ɛn Akuɔt tëë kɛ run 17, ɛ la run dɛp kädɛ. Run tëë dap kɛ jɛ kɛ run 17. Gua̱n Akuɔt ni Agany, jɛn yan kɛ jɛ kɛ cäŋ kä 2 kä pay ŋuan ruɔ̱n 2023. Jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë tuɔɔk, mëë lätdɛ riɛk thi̱n ni wal. Gua̱n Agany Akuɔt, ni Agany puɔ̱nydɛ, jɛn ëë kim duel wal. Kiɛ lätdɛ duel wal, gua̱a̱th mi la wal la ka thop thi̱n. Rɛy wec kä Tonj East County, ɛ jɛn gua̱a̱th ëëdan wa jɛ yiɛn thi̱n, kiɛ jɛn gua̱a̱th ëë wa jɛ kɛp thi̱n, kɛ duer ëëdan ëë cɛ la̱t. Ɛ jɛ riɛk ëëdan ëë cɛ la̱t ɛn wut ɛmɔ, ɛ jɛn ëëdan ëë yian kɛ jɛ. Ɛn Akuɔt ca lat, ɛn ɣöö nɛ. Ala mɛn tin diɛɛr kɛ kui̱ mɛn tin kɔ̱ŋ, tin diɛɛr kɛ Akuɔt kɛ riɛk ëëdan ëë ca la̱t puɔ̱nydɛ gua̱n, ci kɛn lat ɣöö ba gua̱n Agany dhil yiɛn. Ca lat ɣöö mi wëë thil ram mi cuŋ kɛnɛ gua̱n nyamɔ, ba gua̱n nyamɔ yiɛn kɛ run da̱ŋ 10 kiɛ wä nhiam. Ca lat ɣöö luk ɛmɔ ba jɛ ŋuk kɛ cäŋ kä 1 kä pay bäŋuan, ruɔ̱n 2023, rɛy wec kä South Sudan, kä muktäb luɔ̱ɔ̱k ni ɛn di̱i̱t. Kɛ ɣöö jɛn ca jek ɛn ɣöö thilɛ ram cuŋ jɛ kɛɛl, kä riɛk ɛn cɛ lat riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Walɛ nyɛn ɛ ram mi ci raan ci näk, kiɛ ci riɛk mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ mi ca dee lät kä ram mi raan, ca jɛ dee la̱t. Ce̱tkɛ mi cɛ la̱t ɔ kä nyaatdɛ. Kä mi kulɛ la rat dɔ̱diɛn mi ci kɛn maar, dee kulɛ la riɛk mi tëëdi, mi dee la̱t kä jɛ ram ɛmɔ. Nɛmɔ ci kumɛ lat ɣöö duer ca la̱t Agany, ɛ duer mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ, mi nyoth ɣöö dee jɛ yi̱k yiɛn kɛ run ti ŋuan, ɛ kumɛ. Ci mɛn tin kɔn tin lät kä ɣöö dee ni diaal dee kä pa̱a̱r, ci kɛn wee ba wut ɛmɔ ba jɛ yiɛn, kɛ duerdan cɛ la̱t. Mi yian kɛ ji̱ la naath kɔn a ruac thi̱n kiɛ ba nɛy ti kɔn ti dɔ̱ŋ dee cuɔ̱ŋ ji̱ kɛɛl ba kä guic. La ji̱ a ka̱m kɛ cuɔ̱ŋdu, a bi nɛy ti kɔn cuŋ ji̱ kɛɛl bä bikɛ mɛn da̱a̱n dee ji̱ päl kɛ jɛ bä, a bi kɛn lat. Duŋni ɣöö thil ram mi ci rɔɔdɛ rialikä, mi dee wut ɛmɔ, mi dee jɛ kɛp kiɛ mi dee jɛ defend kiɛ derɛ cuɔ̱ŋ jɛ kɛɛl kiɛ derɛ lat du tëëkɛ cuɔ̱ŋ kɛ duer da̱a̱n cɛ lat. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk da̱a̱n ɛn ca guic ɛn ɣöö ba lɛt kä jɛ kiɛ ba yiɛn jɛ kɛ run tɔ̱tɔ̱ ɛ wä nhiam. Duŋni ɣöö ŋotdɛ ka̱n luk ɛmɔ ka̱n ŋok, Kɛ ɣöö riɛk ɛn cɛ lat ɛ riɛk mi di̱t kiɛ ɛ riɛk mi lɛm. Nɛmɛ ɛ jɛ lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ wut ëë ci nyaadɛ cɛ wäŋ kɛ cɛ kɛ dee lɔl kiɛ cɛ wäŋ nyaadɛ cɛ kɛ mut, ci waŋ kɛl cɛ li̱w kä waŋ kɛl jɛn tëkɔni gua̱th ëë ca jɛ naŋ duel wal thi̱n kiɛ Egypt. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛ da̱a̱n di yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ yɛn channel go̱rɛ ji̱n bi nyuanɛ kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cuc lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr a mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.